kere konton di ron ba la ka futan dina la la'akindola ma minu yalon ko wale fe nfe tv television bundala karola a fanan na lamuwar la kendol yalon wolle katara kiwu radio la bunda la fanan nimfanan minu yalon ko fe jamal labon ala labar janjam la fannala social media sibiti lunga la mansa kunda la minister ya ibe banko kanjang inin president membe islamu banko la yirwa ko di bumba la wala fanan fana na raka murmuru ta ka soto mi ya ko wala be yirwa do ko tamandir fanna kunda la karola projet ko men ya lon ko da ko le nyen ate islamu la ko yirwa ko fanna ila buloba ko anin de nyoba kodong.

ali na al badimmalen lamin alaye fannin dabo sibiti luŋo la miŋ ya lonko wo le be denniŋ ni naata ministal la fanna la makama tamandirolu la karo la dolu be kono e niŋ peresidan miŋ ya lonko wo le nata ka tara islam banko la yiriwa kodubuŋ fannañiŋ na karo la wallalu na raka muri ta ta kasar irwa doku tamandir kunna jamala karola kumbula berberoni na fannar ne na raka jube a muslim bullet bulatun yalonko a muri ita yi ta taka doku dinkra kira yirwa fannan ta ke jube menu yalonko wallal berberonni da islamola tamandir fannan yi na karola islamuwar ba kud project dinkiral mennu ya a lonko i tata ka wollel take jube aata sibitiluo la minista doolu aniŋ ñiŋ presideo islamu banko la yirwa kuwol la tamandiri fanna dinkira do be kono wo le keta faraba bantan fode karan bunda ñin na dinkira ti anin oic siloolu mennu ya a lon ko wollelu be kombo la berebero la ani nawek la sembo la kuraŋo la tamandiri do ku dura fanna mem be biri kama gambiya banko kanjan ni nata ka juube ate nata kata banku tallulu ani worowulol le kono men yaalo aɓe kafudi yahla fannal islam banko la yirwa kodibum fanna ñin na karol ni nata halol ta ka juube mi ya lon ko mu kafudi yaala lonkan sartol ni mankutol ti o mi simfa nya bulle de mi ko de islam banko la yir ko de bum bañi ala lon kan ta man dir fanna wala nyinti pour ko banko ko ko natara ko ave kala ka fo la de nyinde anya nda kala ban le de mem la denna la den na ba na ta man dir la karo ni na ra ka be si nya folo a na gambia banko ko kanjang ata president islam banko la yir wa ko de bum bala fanna la ay tan ko a na ku mo mumenti gambia banko ko omin ko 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 furu kananan ka alha ta ka sodon ni alonka denni don ne nin tenten dir fannala karola ni nata na fulolta bulo bulomen kabo islam bankowar yirwa fanna ni na karola Purukana kana yirwa ta ka kasoton gambiyar banko kanjang jan be taman de kan yin tembo. an wata president wani ala dinkira ta damen jube sibiti lungu somanda wale gambia banko la fode karambunda nyinti ila kunda ba membe faraba fara bandang na fana nata ka ke simfanya bulol ti miyalo na fulo do nata kaso soto da pansir wala fanna ka islam banko la ko ba na karola men kata ni don toro julo nyin na fanna yin alfa ka miyalon ko wallel be islam banko la ko ba la president o fe

anata kake alihalolti mi alon ko itano keta kode inata kajube mialonkowol siata dol ilimuwanti wonata ke dapansirti mialonko islamolla yirwa kodi bumbain itolla kuwoñinta kaps iaakajubemialokom awt kurala sembola tamanir fanna amuwan on wonata kake dinkirañinti mialon aɓe sotori birkamale ninata kumandantundoñinna fannala anu birkama satin kono ana mi an ko president adam baro wala tun kaya februar karo no 2021 sanwala simfanya maimakon hamola ta mandir fanna wala nyinde ko da kai ko nyinde ala al alhalonin a bai alhamin ku ta mandir fanna walen yin da kai ala halol alhalon suna no dinu onya mai kananan ka danna nasiyauta ka saurano kuran

kabirin tumalamin na ibota kuraol lawo tamandiri kunda ñinna karo la bir kama ñin alpfa kafo nata ka tenten kata silolu jube menu ya lonko wollel be dennin i nata islam bankolu ila denna kafola bembala jiya kuwol la fanna ñinna karo la memu oic silol la projeko ñinti batil hadin haw silaba ñinna fanna kabo aapod la jonsono to kata fostinkona bakawolowo mafao ñin a ta Islam ni nying, nata ila akwai buhon baala fanna fannani na karola simfaniya ko le be bedaninin da fansarowar tamadir e ita ye ya ta la ka to o proje ko la nying oic silo lardada ta mandi rufannan silonin na doku tamadir fannani a johnson long canada miyalonka fanna. kada fo brosu bi ala sila kumben turne du la ni na la jama ka fo dame ton tebul mi yalon ko wolebe loring do ko la tamandir fanna ala roñi ala korosir ko lo ñing ala tamandro ya mar la fanna la consultant até nata nan pour ka kalam ke ko tamandir fanna bita ka ñamel ba fu la dawo me karola bandula ñenansaŋo la karoo la wo baa tara la le siloo ñiŋ de a naata kafuta dinkira to daamento yaa loŋ ko wo le sene gambiyaa a la bereberoo ñiŋ na fan naati ganbiya partisipate kafoo ñiŋ wolu lelu fanaŋ nuŋ naata a sinpaañaa buloo meŋ kata deemaaroo la sotonduro la fan naati i la demaari baali ñiŋ bulu

nim fasharar walla banko gambiyar banko a la ni louis addo ko tamandir fanna la na ni a da ta memu ni na ta walada tamandir burolti mai ku mankutuwa ni lonkan kan tamandir fanna gambia banko la kiti ta ilanin tole pourñin kammala ka je alonkaol la tamandir fanna sartilandiriol duniya la karo la tarin men si nanan ka bayirota kake tapole a kuwol ni jenkol la fannala karo la o pjilaikonotgabia particpi sembentuyandir makuro ta ka soto kuru doku tamandir fannala luala do ku tamandir bulo la mi yalonkoda a nata kake kafuño mo la tamandir fanna sina ka ka membe kala ni ke tamandir wala dal la me bela dajikolni lonkaolti me sia kake tamair waladalla fannati pura bambadirota la sembentu makamola la karola anim fanam fana maisttolu kana kaalhalo sotoino mem membe tarla dendi kendo la bambandro la fanna mautuimala karol i karaola tamandir fanna dajikol ni lonkaol la sotondir bulo nyinde a be nata katara dendin ne pour kalafarota ka soto no alihaalol la fannala mem be dendin tamandir sinfaña bulo la itol kiiti telalu ila alhalolu la karo la anon ni nata ka jube ñin nin duniyala sartilandirin fannalu mem o ku kendol nin ke barañinmalti anin wollelu nata katara rankilio ñin kono ate karantamandiri fanna buloñin na karo la mi yaa lon ko de wole nata kake sotondiri fendi itolu nikindiri buloñin na fanna kiitiyo la tamandirla moolu ñi ye pouru kana nan ka ali haaloo ta ka sotondi no mi ya lon ko woleɓe kela ni kindirol la fanna ñin ti moo morondi yaa lon ko wollelu mina kake dokulalti kitiol ni lua la dooku tamandir fanna la be sina kañi nikindir ñala bulandir kuol ta ka sotme lonkaolnisartol ti me si na kamakoyroke ila dokuola tamandir fanna mem si la hormooni buña tubul taalya kute bulala ila dokuo kono kabir ata be diyaamu kan beñin nikinduro la datiri wato la jumaluola mari ñan ate dumu kurkurlati ani excutife directo gambiya participé kafo la karo la y susunduro ke maabelaal la koyi si nanade ninnikin ruwa la sauton dirtaman fanna aketa a men kam mai sa ta kanin muta. a mutu sina sinna alhalota ka sababu no ka ken dolo nin nyato ta ta ka ila di no karo. la kitiyo itan taman dirfan na mo wana ya rengolu ni na karo ni luwa da ita dauketar la ma'uwa ba ko wulu ni na kaya. kaya.

elalonkan hamen ku tamandir fanna pour ka bambandiro ke bake banko kan jan kuwo kurudi mi ya lon ko wol sina kamartiroke tapelani jenkola tamandir fannala banko kan jan o sina kake lonkanti me mina ka timmano natol la karola ñame mabeo la fannala me nata chief justice la toyala hasan b diallo justice awa ba ate u mu kiiti tela do kilinnti suprime cot la fanna ñin a yitanduo ke ko sulo mi yalon ko wolebe dendin purukana kanyi nikin duwa soto daji ko man kiti ita ilali akwai mu alhalati mu ko kwa kuma ta bakila a nun moti na fan puruka yirka ala nafa ne muna fan ni tino ni na karo ni na ta ka jube man soto kiti ita ilalu daji ko fanna ta puru ni nata wala la. nun ni na a na ka fanya min ya ko olen taram bulo sahare on men dada ta pare rim bandum men mina puru nyin makka joran ol soto no nikin a hala jamal laban ta fannala kesiya londo lakarola an simpanyalu min ara kal halo nyin ta kana ka simpanya bulo ta ka soto no mi ya ko wol be ta lonkan wala fannala puru kana kan no no mano nyame amo simpanyal mi ya ko da nyantala ka janjang aɗun jiko be je le ko ñiŋ tili fulanikinto nyin kola ali halol mina sotola le be kala lon kam bambandu niŋ kebarolu ti mennu niŋ mankutoolu niŋ dajikolu bita nyola la pur ka yirwaniŋ ñatota jama sotondi no banko la kiitindiri laalu ila la doku tamandir fanna la karo la banko kan jaŋ ganbiya bankola kunda menu marta domori sahani domoi alhala kendolu in ila kundala tamandirikuol la karola ite naataa kkjnsami alno wolebe dei aoa aala lakaola ame mialooabeankokakooa alanijol mi jimafeolu meuyalonko wollelube deni gambiya kan jan Puro asinanan sinanan kake alhalola fanna nyindi men sina ke kuota kaso nan di karola. indinar mandir fanna a nataka tsoro gambiyar bankokon dumar tankarun dumar alhalar la dumort la'akaroshir alhala la fanna ila kunda ba nyindo Anu momi yalon kode de mu dairektor general di green hope kunda nyina fanna la. Wole nyin na de Director general la bankola domar dumor domar alha'ar la fanna annanyi na Green Hope ita la kundanyin amma kompaniyar timiyalon ko ana ka soto toki bankola kan ito la hamamk wale walayin da ko ma'olu domarola tofoto dada harfanna a nin alha'ar la denning rolla ila kana bete ala fannala.

molube muna fanna domoro ila atara bola bola Mubarek, Hope, domoro la halolo kana tara denninŋayibolla yebe boola fanna docteur mohammed mubarak adam ate general de green ope kafo ñin nakarola ay tan do ke ko kuran jamal be je mol ka e ka sotondi bo do moro la fanna fannala nyol ke munafanni men na ako u ni nata ka jube ñine daliloti antina e tol nata nan por kam mala ko ka jekoa kummata bakele mol si kata ko beta kake mo be fen ta la ka do mo aske fen tan karimude ata docteur mubarak nata ka ten ten kay tan do ke nata ka jube e to la lon kan ta mandir fanna la karola e nata ka simpa nyaata ke fan sasi pour ka fasa ro ta ka kere di gambia banko la do dumor tan ala kunda ni na karo mamudu ba ate mo directeur general di gambia bankola la do mo tan karimude do mo ala har sahare mo karola a bake ke ba green hop ka na fanna ila en jan saro anata kala ma ni andro ta di in men yalon ko wol nata ka di la e ba ta ka ta hala sahar nyama ko jikola fanna ya la wol kam ate gambia bank directo general do mor tan ala sahar wala fanna la karola anada ka command role fananta kaytandi nikin role ta fanna mi ko wol binda katara denni molu la jama kono nna domorolu men ya alon ko mol la baluwo be denni wolle la karo la anin fanan a yitando ke kode ñi nata kajube sartilandio la fanna pour kana kawolu fana ta ke noma mi ye a lon ko abe den niŋ domorol la tankariŋol la fanna la ate directo général ba atententa kayitandwoke ko oni kendere sifa nyin ala soton dire bulo nyin ninga kara ko amanna ke fendi membe tarla banko kang ako molula al hala sahare mo do moro la fannala karola aka munda ko o be tarla denni si bol la fannala baratna ka sotono nyam green hub itel mudin kralti mi ya lon ko ye karandiro tala ka dati ni kendere fanna mo taw woro la karola min ya lon ko do moro ni nata ala topotor tar mandir la le muti safaro la bulol ni na karola anem fanang inata nang kanikin duota ka soto no mi yalon ko de wole be dending ni nata ni kes kisiri fanna kunda la karola do morolu ila ko wala kenya nyinna pour ila al la fanna nyinna mol sina kawul korosi no nyame anu inata nang ka je ko ka jorawul ta ka di mem min ala nam pour ka ma ko ka sabati ndino al halo la kenya silon no nyamen do morol la karola pour nyinka mala ko moolu ñanta ka domoroolu mennu soto ali haloolu la bete aniŋ sahaa la fan na wo si na ke noo sotondiri fendi jama moolu la fanna la banko kan jaŋ baadiŋolu ñiŋ len kibaaroolu ti ŋa meŋ sotoalu ye biiluŋo la namanninka kaŋ kibaaroolu to kewu tv televisiyon bundaa la karoo la aniŋ alitolu meŋ kal lamo yi kewu redio la fanna la ka nukan nukan nomar jama'a la ban bala karola ne mu social media alina badi malin lamin alaifan dabo